Liuz Singx Nzung Sou naaic ninh bun ginc daaih oc, mbuo buatc taux nongc Hipv^lu nyei nzaangc, 22 norm nzangc-maac. Sorng mbuo doqc nor mbuo buatc taux Aalepv naaic da'yietv norm nzangc-maac, Aalepv, Mbetc, Gimel, Daletv, Hei, Waav, Zaayin, Hetc, Tetc, Yotv, Kapv, Lametv, Mem, Nun, Saamekc, Aayin, Pe, Zaade, Kopv, Letv, Sin, Torv orqc. Naaiv mbuo gorngv, ov, naaic Hipv^lu nyei nzangc-maac naaic hnangv nor. Zinh ndaangc yie gorngv nor, mingh doqc Ging-Sou ziangh hoc wuov nongc biaa hlaax nyieqc daaih dorngx hoqc orqc, hoqc biaa hlaax nyieqc nyungc waac. Se gorngv mbuo gorngv lungh ndiev nyei waac aqc jiex nyungc waac nor, mv nyungc waac benx nyungc aqc jiex nyei waac. Weic naaiv Ging-Sou gorngv diemv-diemv naaic maaih eix leiz nzengc, diemv dorngc maaih ganh nyungc eix leiz. Ih hnoi mbuo buatc taux orqc, mbuo hoqc taux Gimel orqc, mbuo buatc taux a'hneiv Ziouv nyei waac. Gimel naaiv benx a'hneiv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang, ih hnoi hoqc dauh a'hneiv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 17 yiemc mingh taux 24 yiemc. Hnangv nor mbuo juangc jienv doqc orqc, mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv fai mbuo mangc jienv guaix faang linh mbuo zueiz jienv naaiv mbuo mangc duqv buatc wuov deix orqc. Hnangv nor, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Singx Nzung Sou 119 zaang 17 yiemc, Tov zoux longx bun meih nyei bou, weic bun yie duqv ziangh jienv yaac gan meih nyei waac. Tov bun yie nyei m'zing mangc duqv cuotv yiem meih nyei leiz-latc mbuoqc horngh nyei sic. Yie yiem lungh ndiev zoux dingh zepv dangh baav nyei mienh. Tov maiv dungx zorqv meih nyei lingc bingx yie. Yie gengh jorm hnyouv zanc-zanc jangx meih nyei leiz, taux mba'nziu zungv oix mbaaix nyei. Meih hemx ceng ganh hlo se zuqc zioux nyei mienh, dongh yangh pien leih meih nyei lingc wuov deix. Tov zorqv guangc yie zuqc nyaiv zuqc mienh mangc piex nyei sic, weic zuqc yie gan longx meih nyei waac. Maiv gunv zoux hlo nyei mienh zueiz jienv caangh laangh hoic yie, meih nyei bou fei fangv meih nyei leiz. Meih njaaux nyei yietc zungv waac bun yie a'hneiv, yaac zoux yie caangh laangh nyei mienh. A'hneiv Ziouv nyei waac se mbuo nyei hoc-dauh orqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Ziouv aac, meih nyei waac gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz, ziux yie fei fangv ninh nyei leiz. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh a'hneiv meih nyei waac, meih nyei leiz, meih nyei lingc, weic zuqc yie mbuo a'hneiv meih. Yie mbuo haih biux mengh yie mbuo a'hneiv meih nyei waac, weic yie mbuo hoqc hiuv meih nyei waac, weic yie mbuo hnamv meih nyei waac, weic yie mbuo ei meih nyei waac. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei hnyouv daaih zipv Ziouv nyei waac, koi yie mbuo nyei m'zing daaih bun yie mbuo haih buatc mbuoqc horngh nyei yiem Ziouv nyei waac, bun yie mbuo maaih qaqv yaac maaih hnyouv haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh yiem naaiv seix zaangc. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Singx Nzung Sou orqc, 37 zaang da'yietv yiemc ninh hnangv nor gorngv, Oix zuqc a'hneiv lorz Ziouv nyei orn-lorqc, ninh ziouc ziux meih nyei hnyouv oix ceix bun meih. A'hneiv Ziouv nyei waac, a'hneiv Ziouv, a'hneiv lorz Ziouv orqc. Mbuo mienh nyei waac gorngv ziex nyungc ziex nyungc nyei. A'hneiv Ziouv se orqc mbuo nyei hnyouv zien-zien nyei lorz, zien-zien nyei lorz fai gorngv duqv baengh orn, duqv buangv hnyouv yiem Ziouv ganh nduqc dauh. A'hneiv naaic hnangv nor orqc. Mbuo nyei hnyouv buangv, mbuo nyei hnyouv lorz, mbuo nyei hnyouv gaux yiem Ziouv ganh nduqc dauh, yiem Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv nyei mienh, mbuo zieqv duqv orqc, mbuo nyei jaax-zinh naaic yiem Ziouv. A'hneiv naaic hnangv nor. Mbuo maaih jaax-zinh, mbuo nyei jaaix yiem Ziouv. A'hneiv lorz Ziouv nyei mienh, a'hneiv lorz Ziouv nyei waac nyei mienh, Ziouv laengz jienv orqc ziux mbuo nyei hnyouv ngorc, mbuo nyei hnyouv oix nyei bun mbuo. Mbuo maaih hnyouv lorz Ziouv, maaih hnyouv lorz Ziouv nyei waac, ninh oix bun mbuo hiuv duqv ninh. Eix leiz naaic hnangv nor. Naaiv mv zeiz gorngv se gorngv meih mbuo gan longx Ziouv nyei waac, mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv mbuo nyei maengc, mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac, mbuo liepc eix gan Ziouv nyei waac, mbuo ngorc Ziouv nyei waac, mbuo kaux Ziouv nyei waac, mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac, mbuo jorm hnyouv Ziouv nyei waac, mbuo zieqv duqv Ziouv nyei waac, mbuo hoqc linc gan longx Ziouv nyei waac, mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac, mbuo sienx Ziouv nyei waac, mbuo hnamv Ziouv nyei waac, mbuo mv leih nqoi Ziouv nyei waac, mbuo zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac, mbuo duqv orn hnyouv yiem Ziouv nyei waac, fei fangv Ziouv nyei waac, gamh nziex Ziouv nyei waac, mbuo ceng Ziouv waac. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, nyungc-nyungc mbuo oix nyei mbuo ziouc duqv. Maaih mienh hnangv nor laaic duqv. Oix haaix nyungc ziouc duqv wuov nyungc, fai gorngv tov haaix nyungc ziouc duqv wuov nyungc. Naaic mv zeiz eix leiz hnangv nor. Eix leiz gorngv oix zuqc a'hneiv lorz Ziouv nyei orn-lorqc, ninh ziouc ziux meih mbuo nyei hnyouv oix nyei ceix bun mbuo. Mv zeiz gorngv se gorngv mbuo gan longx Ziouv nor, nyungc-nyungc mbuo oix nyei Tin-Hungh bun mbuo, weic zuqc baamh mienh mbuo oix camv nyei, mv baac mv doix-diuc Ziouv nyei za'eix. Mv doix-diuc Ziouv nyei waac Ging-Sou. Hnangv nor nor mbuo gengh oix zuqc lorz Ziouv nyei orn-lorqc, lorz Ziouv nyei waac, a'hneiv Ziouv. A'hneiv Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc a'hneiv Ziouv. Naaiv hnangv nor, mbuo mv zeiz gorngv a'hneiv Ging-Sou, mbuo a'hneiv Ziouv oc, weic zuqc Ging-Sou naaic Ziouv nyei waac. Mbuo mv zeiz hoqc Ging-Sou hnangv, mbuo hoqc Ging-Sou weic zuqc mbuo hoqc taux Ziouv, weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv. Hnangv Baulo gorngv yiem Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'2 ninh gorngv, meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih. Meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic. Sienx Yesu nyei mienh oc, a'hneiv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic sic, oix zuqc lorz, oix zuqc zunv hnyouv hnamv tin-dorngh nyei jauv. Hnangv haaix nor haih hnangv nor oc? Mbuo naaic gaax, haih hnangv naaiv weic zuqc Ziouv nyei waac. Meih mbuo haih hnamv taux yiem tin-dorngh nyei jauv, haih hnamv taux Tin-Hungh weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Mbuo nyei a'hneiv oix zuqc dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei, sienx Yesu mienh, mbuo nyei a'hneiv oix zuqc dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei. Mbuo yaac lorz ndaangc oc, Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh nyei guoqv. Matv^tai Sou da'6 zaang 33 yiemc hnangv gorngv, gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv meih mbuo. Mbuo qiemx zuqc nyei yietc zungv ga'naaiv dongh mbuo haih lorz duqv buatc gaux yiem Yesu nyei, ninh oix tipv bun mbuo. Mbuo haih ei nzengc ninh nyei eix weic zuqc mbuo a'hneiv ninh nyei waac Ging-Sou, mbuo cingx daaih ei. Haaix nyungc mbuo a'hneiv nyei mbuo ei orqc. Ninh gorngv mbuox mbuo gauh longc jienv jiex naaic mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv, oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei guoqv. Liuz oix zuqc ei nzengc, mv zeiz ei deix, ei nzengc ninh nyei eix. Ninh nyei eix naaic fiev cuotv yiem Ging-Sou. Weic naaiv mbuo oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei waac. Weic zuqc mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac naaic, mbuo a'hneiv Ziouv nyei eix, mbuo haih ei ninh nyei eix, ei nzengc ninh nyei eix. Zorqv Tin-Hungh mv oix mbuo ei naaic, ninh mv mbuox mbuo orqc. Ninh oix mbuo ei, ninh se mbuox mbuo yiem naaiv Ging-Sou. Naaiv naaiv mengh nyei orqc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux, oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor a'hneiv Ziouv nyei waac. A'hneiv Ziouv nyei waac se a'hneiv Ziouv nyei mienh. Singx Nzung Sou 119 zaang 17 yiemc mingh taux 20 yiemc. Yiem naaiv baamh gen orqc, yiem naaiv baamh gen mbuo baamh mienh mbuo a'hneiv taux ziex nyungc. Maaih mienh a'hneiv taux maaih nyei zinh nyaanh. Ninh mbuo maaih zinh nyaanh camv, ninh mbuo a'hneiv gormx fungc aqv. Maaih deix orqc, ninh mbuo a'hneiv gorx ninh mbuo maaih nyei mengh dauh, weic zuqc maaih mienh ceng taux ninh mbuo fai, maaih mienh hiuv duqv ninh mbuo fai orqc. Maaih deix ninh mbuo a'hneiv gorx weic zuqc ninh mbuo maaih ga'naaiv. Maaih deix ninh mbuo maaih jaa-dingh jaa-dorngx, maaih biauv, maaih cie, maaih gong, maaih hmuangv doic, maaih fu'jueiv fai orqc, maaih caamx baav nyei a'hneiv. Maaih deix naaic a'hneiv mv dorngc lorqc. Naaiv deix yietc zungv naaic maaih nyei ga'naaiv naaic hnangv yie gorngv baamh mienh, ninh mbuo mv haih zien-zien nyei gengh haih maaih a'hneiv yiem mv deix ga'naaiv. Cingx zoux bun ninh mbuo nyei baamh mienh nyei hnyouv naaic ninh mbuo oix maaih gauh camv. Se gorngv haaix nyungc zoux bun ninh mbuo a'hneiv nor, ninh mbuo buangv hnyouv mi'aqv orqc. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv buangv hnyouv naaic, bun cing gorngv ninh mbuo mv haih a'hneiv, mv haih zien a'hneiv, weic zuqc ninh mbuo maaih camv deix, ninh mbuo laaic duqv gauh a'hneiv deix. Mv baac a'hneiv caamx baav liuz jiex mi'aqv. Weic naaiv orqc, mbuo buatc taux mv deix yietc zungv ga'naaiv naaic yiem naaiv baamh gen, Yietc zungv ga'naaiv yiem naaiv baamh gen nyei naaic, mbuo jaa maaih, mbuo jaa kungx yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo mv haih bun mbuo a'hneiv. Weic naaiv oc, maaih cong-mengh jiex wuov laanh mienh, ninh mbuo heuc Solomon Hungh oc, ninh gorngv nyungc-nyungc se kungx-morngh. Kungx-morngh, nyungc-nyungc se kungx-morngh. Benx jiex wuov laanh mienh, guai jiex wuov laanh mienh. Mbuo buatc taux nyungc-nyungc benx kungx-morngh. Gorngv Seix Zaangc Sou 1 zaang 2 yiemc, Gorngv Seix Zaangc Sou buangv nzengc gorngv kungx-morngh, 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 kungx hnangv oc. Ninh laaic duqv gorngv maaih biauv yaauc maaih orn-lorqc mv maaih. Laaic duqv gorngv maaih auv camv maaih orn-lorqc mv maaih. Laaic duqv gorngv maaih nyaanh camv oc, benx hungh mv maaih yietc nyungc. Cuotv taux setv mueiz oc, gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, nduqc nyungc bun ninh maaih orn-lorqc. Yiem baamh gen, baamh mienh mbuo a'hneiv taux ziex nyungc nyei. Maaih ziex nyungc naaic mbuo maaih, mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei. Mv baac mv deix naaiv mv zeiz gengh benx mbuo benx zien a'hneiv. Sienx Yesu mienh oc, mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac, a'hneiv Ziouv naaic za'gengh jaaix haic yiem mbuo maengc naaic. Hnangv Baulo gorngv yiem 1 Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc gorngv, haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Mbuo gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo butv dongh wuov sienx fim nyei zoih oc. Mbuo buangv hnyouv yiem Tin-Hungh nyei zoih, ninh maaih nyei zoih. Mv nyungc naaiv mbuo mv maaih hnoi ndortv. 1 Yo^han Sou 2 zaang 15 yiemc taux 17 gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai gorngv hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnamv, ninh gorngv wuov dauh maiv haih maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo nyei, zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Baamh gen caux yiem baamh gen yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh, mv baac haaix dauh ei Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. A'hneiv naaic dongh naaiv oc. A'hneiv duqv yietc liuz caux Tin-Hungh ziangh jienv. Baamh gen ga'naaiv mbuo maaih oc, mv gunv ndongc haaix jaaix baac, mbuo maaih ndongc haaix camv baac, mbuo doqc taux jiex daaih norm buoqc zaangc oc, maaih dauh yietc dauh domh butv zoih mienh yiem Ying Guoqv deic-bung oc, maaih zinh nyaanh camv gormx fungc aqv, maaih nzangv biauv yiem wuov domh koiv, bueix jienv wuov ndamv muonz ndamv seix maaih domh wuom-laangc daaih. Liuz norm nzangv ndortv njiec, ziangh biauv mienh daic nzengc. Ninh maaih nyei zoux cuotv haaix nyungc oc. Liuz maaih ziex norm ziex norm poux nyei nzaeng taux ninh nyaanh naaiv ih zanc. Naaiv norm baamh gen maiv haih, yaac maiv maaih haaix nyungc za'gengh haih bun mbuo nyei hnyouv ngorc nyei haih buangv hnyouv. Norm baamh gen oc, maiv maaih haaix nyungc bun mbuo gengh zien a'hneiv, bun mbuo maaih orn-lorqc, bun mbuo buangv hnyouv yiem naaiv baamh gen naaic. Mbuo ganh nyei maengc zoux zorng-zengx, zinh ndaangc mbuo liemh cie-ping mv maaih geh oc. Liuz mbuo maaih cie-ping, mbuo maaih cie-ndortc, mbuo maaih domh cie, mbuo maaih yietc kang jiex kang, ih zanc mbuo maaih nyei, mv gunv ndongc haaix siang yaac mv haih zoux bun mbuo a'hneiv. Mbuo duqv daaih, kov duqv daaih nor mbuo a'hneiv i ziex hnoi oc. Liuz nor mbuo mv a'hneiv mi'aqv. Weic naaic bun cing mbuo haih gorngv yiem naaiv baamh gen aqv, maiv haih, yaac maiv maaih haaix nyungc za'gengh bun mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo hnyouv ngorc nyei, haih buangv. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic maaih kuotv kungx jienv nyei, jaa dapv hnyouv jaa hlo. Mbuo laaic gorngv maaih camv deix mbuo jaa a'hneiv deix, jaa maaih camv mbuo yaac jaa mv a'hneiv. Jaa maaih camv mbuo oix maaih jaa camv. Mbuo haih maaih zien a'hneiv oc. Mbuo haih maaih zien a'hneiv oc. Kungx Ziouv nyei waac bun mbuo haih maaih zien a'hneiv. Zien a'hneiv oc, a'hneiv dongh maaih orn-lorqc gaux yiem mbuo nyei maengc aqv. A'hneiv joux waac eix leiz hnangv nor, mbuo a'hneiv daaih weic zuqc mbuo nyei maengc buatc naaiv gaux yiem mbuo nyei maengc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, yiem Yo^han Sou 4 zaang 14 yiemc gorngv, haaix dauh hopv yie nyei wuom, haaix dauh hopv yie bun nyei wuom, jaang yietc liuz maiv nqaatv. Yie oix bun wuov nyungc wuom yiem ninh nyei hnyouv hnangv yietc zingv wuom-baetv, hnangv yietc zingv wuom-baetv cuotv daaih nor, ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih zien a'hneiv naaic dongh naaiv oc. Duqv yungz maengc nyei wuom, yungz maengc nyei njuov naaic haaix nyungc oc? Tin-Hungh nyei waac. A'hneiv Tin-Hungh waac weic zuqc kungx Tin-Hungh nyei waac bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Nyungc-nyungc jiex nzengc Tin-Hungh nyei waac mv jiex weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei waac biux mengh taux Tin-Hungh. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Singx Nzung Sou 119 zaang 17 yiemc hnangv naaiv gorngv, Tov zoux longx bun yie, meih nyei bou, weic bun yie duqv ziangh jienv yaac gan meih nyei waac. Naaiv naaic mbuo nyei daux gaux nyei waac. Singx Nzung, fiev Singx Nzung mienh daux gaux nyei waac, ninh gorngv ninh tov Tin-Hungh bun mbuo oc, hnangv nor, mbuo tov haaix nyungc? Mbuo daux gaux naaic mbuo tov haaix nyungc oc? Maaih deix mienh mbuo tov zorc naaiv, tov zorc wuov, tov bun naaiv, tov bun wuov fai? Mv baac Singx Nzung Sou hnangv naaiv gorngv, tov zoux longx bun meih nyei bou, tov Tin-Hungh bun zoux longx bun mbuo, weic bun mbuo haih ziangh gan meih nyei waac. Mv zeiz gorngv bun yie duqv longx, zoux bun yie duqv longx daaih benx mengh dauh, bun yie duqv longx daaih, bun yie duqv longx daaih haih maaih ziex bun bun nyei fu'jueiv, mv zeiz, bun mbuo duqv longx daaih weic bun mbuo haih gan Ziouv nyei waac. Mbuo nyei daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo duqv, mbuo duqv haaix nyungc? Weic haaix nyungc? Weic bun mbuo ziangh caux gan longx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv Yaagorpc Sou da'feix zaang da'faam yiemc gorngv, meih mbuo tov liuz meih mbuo maiv duqv, weic zuqc meih mbuo tov dorngc, kungx oix longc dorh mingh zoux henh mbienx hnangv. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo tov naaic ninh mv duqv orqc, weic zuqc ninh mbuo tov dorngc. Ninh mv zeiz hnangv Singx Nzung Sou gorngv, tov bun mbuo duqv longx, tov bun meih bou duqv longx, naaic tov duqv nyei lorqc. Mv baac weic bun mbuo haih ziangh ei jienv Ziouv nyei waac. Jienv nyei bun mbuo mangc oc, hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 18 yiemc gorngv, tov bun yie nyei m'zing mangc duqv cuotv yiem meih nyei leiz-latc mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo nyei daux gaux hnangv nor nyei fai orqc? Mbuo daux gaux gorngv, tov Ziouv koi mbuo nyei m'zing, bun mbuo haih buatc Ziouv nyei waac gengh mbuoqc horngh nyei waac. Mbuo baaux nzung gorngv, Ziouv nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Naaiv mbuo buatc oc, mv yiem Ging-Sou ninh gorngv, tov bun yie m'zing haih mangc duqv buatc. Pou-tong mienh maaih m'zing nyei, mv baac ninh mbuo lingh wuonh nyei m'zing mangc mv buatc Ging-Sou. Weic zuqc ninh mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei, mv baac ninh mbuo lingh wuonh mangc mv buatc liuz mv ei jienv zoux. Naaiv se mouz laanh doqc hoqc Ging-Sou mienh nyei mouz deic, weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv oc, mbuo qiemx zuqc Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Weic naaiv nzunc nzunc mbuo doqc Ging-Sou fai mbuo hoqc Ging-Sou naaic, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh oc, Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo, koi nqoi mbuo nyei m'zing, bun mbuo doqc Ging-Sou naaic mv zeiz gorngv doqc sou hnangv, mv baac doqc taux dorh yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei waac. Ninh nyei waac bun mbuo gorngv zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux yiem naaiv seix zaangc. Singx Nzung Sou 119 zaang 19 yiemc ninh gorngv, yie yiem lungh ndiev zoux dingc zepv dangh baav nyei mienh. Tov maiv dungx zorqv meih nyei lingc bingx yie. Mbuo zieqv duqv naaiv nyei fai? Mbuo daux gaux mbuo hnangv nor gorngv fai? Ziouv aac, naaiv norm baamh gen mbuo baaux nyei nzung oc, naaiv norm baamh gen yie mbuo yiem mv lauh. Yie mbuo nyei biauv se yiem tin-dorngh, mbuo hnangv nor baaux oc. Mv baac mbuo daux gaux mbuo hnangv nor gorngv nyei fai? Mbuo gorngv, Ziouv aac, Yesu mienh oc, mbuo mbenc yiem tin-dorngh. Yesu mienh mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Yiem naaiv baamh gen, hnangv naaic mbuo mbenc yiem tin-dorngh nyei fai? Mbuo gorngv, naaiv naaic yie yiem caamx baav nyei dorngx hnangv, mv dungx liuc leiz ndongc haaix longx yiem naaiv baamh gen. Oix zuqc liuc leiz yiem tin-dorngh. Maaih camv gorngv ninh mbuo liuc leiz nyungc-nyungc longx gorx yiem naaiv baamh gen, mv baac mv liuc leiz ninh mbuo lingh wuonh nyei maengc yiem tin-dorngh. Hnangv Fi^lipv^poi Sou da'faam zaang 20 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx, yaac zuov jienv mbuo nyei Njoux Ziouv yiem wuov tin-dorngh daaih, se Ziouv Yesu Giduc. Mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mbuo yiem jienv naaiv sunx, yiem naaiv deic-bung zuov jienv oc, Yesu daaih dorh mbuo, fai mbuo nzuonx seix liuz mbuo duqv caux Ziouv yiem. Mv gunv nzuonx seix duqv caux Ziouv yiem fai Yesu daaih dorh mbuo da'nyeic nzunc oc, ninh daaih da'nyeic nzunc, mbuo yaac duqv longx. Mbuo oix zuqc zanc-zanc hiuv duqv mbuo yiem tin-dorngh, yiem tin-dorngh nyei baeqc fingx nyei lingc leiz. Naaiv naaic ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, mbuo yiem caamx baav naaiv hnangv nor, mbuo zuqc hiuv duqv tin-dorngh baeqc, tin-dorngh nyei lingc, tin-dorngh nyei leiz, norm deic-bung nyei lingc, norm deic-bung nyei leiz. Hnangv haaix nor oc, hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor yiem, yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei lingc caux leiz. Ninh gorngv oc, tov bun yie mv dungx la'kuqv meih nyei lingc caux leiz, mv dungx dorh meih lingc bingx jienv yie. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh nyei waac naaiv benx mbuo nyei map oc, mbuo nyei road map, mbuo nyei GPS. Mbuo zuqc yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv baamh gen oc, mbuo zuqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih njaaux mbuo haaix nor ziangh yiem naaiv baamh gen, weic zuqc mbuo nyei biauv yietc liuz nyei dorngx naaic mbuo benx baeqc fingx naaic, yiem tin-dorngh baeqc fingx, mbuo zuqc hiuv duqv tin-dorngh nyei lingc, tin-dorngh nyei leiz heuc mbuo haaix nor ziangh. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv, mbuo mv horpc zuqc guenx naaiv norm baamh gen. Mbuo mv horpc zuqc guenx naaiv baamh gen, mbuo benx kaeqv mienh yiem naaiv norm baamh gen. Hnangv Hipv^lu Sou 11 zaang 13 yiemc mingh taux 15 yiemc gorngv nor, mbuo mv horpc zuqc guenx oc. Maaih deix mienh ninh mbuo zoux duqv guenx gorngv yiem naaiv baamh gen hnangv jangx naaiv ninh mbuo yietc seix yiem nyei dorngx. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo naaic naaiv aqv, naaiv lungh ndiev naaic zoux mbuo dingh zepv dangh baav nyei hnangv. Naaiv mbuo hitv kuonx dorngx, hnangv mbuo mingh go dorngx, mbuo dingh duqv jaiv buoz dorngx hnangv. Mbuo mv horpc zuqc gorngv liuc leiz oc, mbuo ipv jienv qiex tiux bieqc tiux cuotv daaih, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Yiem naaiv baamh gen oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc mingh nyei dorngx, mbuo zuqc mingh taux dorngx. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc hnangv nor mbenc. Ninh hnangv nor gorngv oc, Singx Nzung Sou 119 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Yie gengh jorm hnyouv zanc-zanc jangx meih nyei leiz, taux mba'nziu zungv oix mbaaix nyei. A'hneiv Ziouv nyei waac nyei fangx mbuo buatc taux hnangv nor oc, zanc-zanc jorm hnyouv jangx meih nyei waac, zungv mba'nziu oix mbaaix nyei, taux mba'nziu oix mbaaix nyei nor. Ninh gorngv, Yie jangx gorngv meih nyei waac, zanc-zanc jangx meih nyei waac, jorm hnyouv taux meih nyei waac. Jorm hnyouv zanc-zanc jangx Ziouv nyei waac, a'hneiv Ziouv nyei waac nyei mienh, ngorc Ziouv nyei waac nyei mienh, taux mba'nziu zungv oix mbaaix. Gengh hnangv yie gorngv nor, gengh naaiv mbuo hnamv taux gorngv, mv daaih gorngv jangx Tin-Hungh nyei waac, ngorc Tin-Hungh nyei waac, lorz Tin-Hungh nyei waac, gauh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac, jiex nyungc-nyungc naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo mienh nyei waac gorngv, yie ndongc naaiv jorm hnyouv, zanc-zanc jorm hnyouv, zanc-zanc jangx Ziouv nyei waac taux nyei mba'nziu haih mbaaix naaiv, mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv mbuo nyei ngorc ndongc mbuo ngorc taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo nyei qiemx ndongc mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo gauh qiemx zuqc jiex nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei waac. Mbuo gauh ngorc jiex, gauh lorz jiex, gauh jangx jiex, gauh oix jiex, gauh a'hneiv jiex naaic Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo zungv mba'nziu haih mbaaix nyei. Naaiv eix leiz bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, jaaix jiex bun mbuo oc. Mv maaih nyungc ndongc naaiv jaaix jiex hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang 21 mingh taux 24 yiemc naaiv, orn mbuo sienx Yesu mienh yiem naaiv baamh gen oc, mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic. Mbuo duqv orn hnyouv yiem Ziouv nyei waac, dongh mbuo zuqc mienh hoic mbuo, zuqc mienh mangc piex mbuo, zuqc mienh zoux doqc nyei ziangh hoc, mbuo jangx jienv oc, mbuo se tin-dorngh nyei baeqc fingx yiem naaiv baamh gen. Mbuo zuqc hiuv duqv tin-dorngh nyei lingc, tin-dorngh nyei leiz hnangv nor ziangh. Yiem naaiv baamh gen oc, maaih mienh camv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo mangc piex mbuo, ninh mbuo zoux doqc mbuo, ninh mbuo zoux hoic mbuo. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Singx Nzung Sou 119 zaang 21 ninh gorngv, Meih hemx Tin-Hungh oc, meih hemx ceng ganh hlo, se zuqc zioux nyei mienh, dongh yangh pien leih meih nyei lingc wuov deix. Mv yiem Ging-Sou naaiv ninh gorngv jienv mengh oc, Tin-Hungh ninh hemx caux ninh zioux ceng ganh zoux hlo nyei mienh, mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mv maaih a'hneiv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mv maaih a'hneiv Ziouv nyei waac mienh, zuqc Tin-Hungh hemx. Ninh gorngv oc, naaiv naaic hnangv nor, zuqc Tin-Hungh zioux ninh mbuo, dongh yangh pien leih meih nyei lingc wuov deix. Weic naaiv oc, yiem Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv Tin-Hungh hnamv nyei mienh ninh mborqv njaaux. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gengh zien-zien sienx Yesu mienh. Se gorngv mbuo oc ceng-hlo, mbuo yangh pien, mbuo leih go Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei leiz, mbuo ndongc haaix zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux nyei. Tin-Hungh dorh nyungc daaih mborqv njaaux mbuo, dorh nyungc daaih bun taux mbuo nyei maengc, bun mbuo njaaux taux mbuo, bun mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih gan longx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zien ninh nyei naamh nyouz, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh yiem Siang-Ngaengc Waac oc, zien dorn naaic zuqc mborqv njaaux nyei. Mv baac se gorngv mbuo leih Tin-Hungh nyei lingc, leih Tin-Hungh nyei leiz, leih go Tin-Hungh, mv baac mv buatc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo oc, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo gengh benx ninh nyei naamh nyouz nyei fai. Singx Nzung Sou 119 zaang 22 yiemc hnangv naaiv gorngv, Tov zorqv guangc yie zuqc nyaiv zuqc mienh mangc piex nyei sic, weic zuqc yie gan longx meih nyei waac. 23 yiemc ninh gorngv, Maiv gunv zoux hlo nyei mienh zueiz jienv caangh laangh hoic yie, meih nyei bou fei fangv meih nyei leiz. A'hneiv Ziouv nyei waac nyei mienh, gan longx Ziouv nyei waac nyei mienh, hnangv Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc. Se gorngv mbuo gorngv, O, yie gan longx Tin-Hungh, yie muangx Tin-Hungh waac, yie zoux yietc mouh setv Tin-Hungh, daaih haaix dauh a'hneiv nzengc yie saah? Mv zeiz oc. Daaux nzuonx mienh nzorng meih. Yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 12 yiemc gorngv, Haaix dauh oix caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh oix caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Fiev naaiv zaang Singx Nzung Sou nyei mienh, zuqc mienh mangc piex ninh, weic ninh gan longx Ziouv nyei waac. Zuqc mienh caangh laangh hoic ninh, zuqc zoux hlo jien fouv caangh laangh hoic ninh, mangc piex ninh, zoux ziex nyungc hoic ninh. Mv baac ninh gorngv mienh hnangv nor zoux bun ninh, mv baac ninh ganh aeqv, ginv fei fangv Ziouv nyei waac. Yiem naaiv baamh gen orqc, ndongc haaix maaih mienh mangc piex meih, ndongc haaix maaih mienh gorngv hoic meih, gorngv doqc meih, gorngv waac-huv taux meih, gorngv ziex nyungc taux meih nyei maengc, meih hnangv nor zoux, meih aengx hnangv ninh mbuo nor zoux fih hnangv nyei fai orqc? Weic zuqc cong-mengh waac gorngv mienh hngongx mienh orqc, zuqc mienh hngongx gorngv ninh mbuo, ninh mbuo aengx gorngv nzuonx hnangv hngongx nyei mienh. Hnangv naaic orqc, yietc nyungc mbuo zoux sienx Yesu mienh, mbuo benx tin-dorngh baeqc fingx naaic, mv gunv gorngv mbuo zuqc mienh gorngv hoic mbuo, zuqc mienh mangc piex mbuo, zuqc mienh zoux doqc mbuo, zuqc mienh caangh laangh hoic mbuo orqc, meih mbuo nyei gong orqc, mbuo, ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac yie fei fangv. Meih nyei bou, Tin-Hungh nyei mienh, fei fangv Ziouv nyei waac. Mv maaih haaix nyungc jaiv mbuo nyei hnyouv, orn mbuo hnyouv longx jiex, dongh mbuo zuqc mienh hoic mbuo, gorngv doqc mbuo, hoic mbuo, mangc piex mbuo, zoux doqc mbuo. Ndongc Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, hiuv duqv gorngv ninh mbuo gorngv nyei jouh joux waac ninh mbuo zuqc ndaam-dorng, Tin-Hungh oix longc daaih dingc ninh mbuo. Hiuv duqv gorngv mbuo zuqc bun Tin-Hungh ganh liuc leiz dongh mv deix sic, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc ninh mangc duqv buatc nzengc nyungc-nyungc. Tin-Hungh ninh buatc longx buatc waaic nyei sic. Mbuo hiuv duqv naaic nor, mbuo nyei maengc mbuo gauh duqv orn hnyouv. Ninh mv bun mienh gorngv nyei, mangc piex zoux doqc nyei guaax ninh hnyouv. Yie gorngv eix leiz hnangv nor. Ninh mv bun mienh gorngv orqc, mv gunv gorngv mienh mangc piex ninh fai ni, zoux hoic ninh fai ni, gorngv doqc ninh fai ni, mv bun deix yietc nyungc orqc, mv bun yietc nyungc mienh zoux nyei guaax taux ninh hnyouv, nyauv taux ninh. Maaih mienh camv nyei sienx Yesu mienh mv haih hnangv nor. Mienh gorngv dien ninh mbuo hnangv, ninh mbuo yaac mbuoqc mv duqv mi'aqv. Mienh daanh mv dien ninh mbuo hnangv, ninh mbuo yaac diev mv duqv mi'aqv. Mienh zoux hoic mv dien hnangv, ninh mbuo yaac diev mv duqv mi'aqv. Mienh mangc piex mv dien ninh mbuo hnangv, ninh mbuo yaac mbuoqc mv duqv mi'aqv. Mv baac sienx Yesu mienh orqc, se gorngv mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mv bun mienh gorngv ninh nyei, mangc piex ninh zoux nyei, mangc piex ninh fai gorngv doqc ninh nyei, guaax ninh hnyouv, daaux nzuonx ninh dorh Ziouv nyei waac daaih zanc jienv ninh hnyouv. Se gorngv mbuo maaih Ziouv nyei waac zanc jienv mbuo hnyouv zanc-zanc orqc, fei fangv orqc, mv gunv mienh zoux doqc meih jangx taux Ziouv nyei waac. Mbuo nyei Ziouv dunh yunh nyei Tin-Hungh, zuqc ninh zeix daaih nyei mienh tuiv wuov nzueih zaanh ninh. Zuqc ninh zeix daaih mienh, ninh daaih njoux mienh mborqv ninh, ding ninh nyei nzaangc jaax daic. Ninh aav lamh dangx qiex ninh gorngv mbuox Zaangc Diex guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Ninh hnamv ndongc naaiv bun taux ninh mbuo. Weic naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang 24 gorngv, Meih njaaux nyei yietc zungv waac yie a'hneiv. Mv zeiz mv yiemc Ging-Sou naaiv yie a'hneiv gorx, yie haaix zanc njaaux taux naaiv, yie haaix zanc hnamv taux naaiv. Hnangv maaih deix mienh zoux nqox mienh gorngv, mv yiemc Ging-Sou yie oix gorx, zoux auv mienh zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Nor dongh yiemc naaiv a'hneiv. Maaih deix gorngv, zoux nqox mienh zuqc hnamv ganh nyei auv, dongh yiemc naaiv yie a'hneiv gorx. Mv zeiz orqc. Ging-Sou gorngv, Meih njaaux nyei yietc zungv waac, meih nyei Ging-Sou, douc douc Ging-Sou bun yie a'hneiv. Orqc, douc baav gengh gaatv zuqc yie, nzopv zuqc yie i maengx nzuqc laic, mv baac yie gengh a'hneiv, yaac zoux yie caangh laangh nyei mienh. Ziouv nyei waac zoux mbuo caangh laangh nyei mienh. Yesu mienh a'hneiv Ziouv nyei waac nyei mienh, hiuv Ziouv nyei waac mienh, a'hneiv Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, dorh Ziouv nyei waac daaih zoux caangh laangh mienh, dorh Ziouv nyei waac bun Singx Lingh. Naaiv hnangv nor, Ziouv nyei waac zoux mbuo caangh laangh mienh hnangv nor, bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac daaih njaaux mbuo hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor ginv, hnangv haaix nor zoux yiem maengc. Yiem Yesu mienh nyungc-nyungc, yiem Yesu mienh nyei maengc nyungc-nyungc mbuo oix zuqc naaic gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv, Ging-Sou nyei eix leiz hnangv haaix nor njaaux, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Eix leiz naaic hnangv nor orqc. A'hneiv Ziouv nyei waac, a'hneiv nzengc yietc zungv Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, dorh Ziouv nyei waac daaih zoux mbuo nyei caangh laangh mienh. Hnangv nor mbuo mv ginv yietc nyungc cuotv liuz mbuo zaah liuz Ziouv nyei waac, mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv. Nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv. Mbuo bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac daaih njaaux mbuo hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor ginv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic Singx Nzung gorngv naaic, sienx Yesu mienh a'hneiv Ziouv nyei waac hnangv nor. Ih hnoi mbuo hoqc nyei orqc, Tin-Hungh oix sienx Yesu nyei mienh a'hneiv ninh nyei waac, ei ninh nyei waac, muangx ninh nyei waac. Mbuo ganh naaic mbuo mv maaih qaqv haih a'hneiv fai gorngv ei. Mbuo oix zuqc tov Ziouv oc, bun mbuo haih gan longx ninh nyei waac. Tov Singx Lingh koi nqoi mbuo nyei m'zing, bun mbuo haih buatc tongv ninh nyei waac, bun mbuo jorm hnyouv zanc-zanc jangx jienv ninh nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih tengx caangh laangh taux mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc sic. Yiem naaiv seix zaangc ih gitv lungh ndiev ih caamx, mbuo gauh fatv oix zuqc qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo nyei caangh laangh mienh. Mbuo zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc, mangc nyungc-nyungc tong taux Tin-Hungh waac. Weic zuqc Tin-Hungh waac naaic zien, zien leiz naaic bungx nqoi mbuo. Maiv zeiz nor, mbuo haiz taux ziex nyungc. Yietc hnoi naaic mbuo haiz taux ziex nyungc, maaih ziex nyungc mienh gorngv ziex nyungc daaih taux mbuo nyei m'normh. Mbuo zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih oc zoux mbuo cih cunx ndorqc, oix zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih zoux mbuo caangh laangh mienh, oix zuqc dorh nyungc-nyungc dongh mbuo zuqc ginv, mbuo zuqc zoux nyei, mangc taux Tin-Hungh waac gorngv Tin-Hungh waac hnangv naaiv gorngv, mbuo zuqc hnangv naaiv zoux, ei jienv Tin-Hungh waac eix leiz zoux. Yesu mienh a'hneiv Ziouv nyei waac nyei mienh. Meih mbuo oc, mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac nyei fai? Yesu mienh horpc zuqc a'hneiv Ziouv nyei waac nyei mienh, horpc zuqc a'hneiv gorx, jorm hnyouv gorx, hnangv fiev Singx Nzung Sou naaic, ninh a'hneiv gorx, jorm hnyouv gorx taux mba'nziu mbaaix nor. Yie mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc a'hneiv gorx haih daic nyei oc. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, haaix nyungc mbuo a'hneiv gorx mbuo haih daic nyei oc. Nyungc baav naaic mbuo a'hneiv gorx hnangv Saulo mienh buonv duqv njaih a'hneiv gorx haih daic nyei, henv gorx njaih haaix hlo zungv ken, bouh duqv dongz nyei. Weic zuqc norm ziangh hoc naaic mbuo a'hneiv gorx mbuo nyei nziaamv tiux siepv gorx mbuo daaih hnyouv daaih mbokc duqv a'hneiv gorx mbuo gorngv nyei waac mbuo zoux nyei sic mbuo a'hneiv gorx zungv haih daic nyei. Mbuo duqv naaiv baamh gen gorngv duqv biauv fai duqv ziex nyungc mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei oc. Duqv ziex nyungc mbuo a'hneiv gorx mbuo haih daic nyei. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv nor, mbuo zuqc a'hneiv gorx zanc-zanc jorm hnyouv jangx taux Ziouv nyei waac, a'hneiv gorx Ziouv nyei waac, fei fangv Ziouv nyei waac zungv haaix jangx haih daic nyei nor. Yesu mienh mbuo gengh zuqc a'hneiv hnangv naaic. Baamh gen baamh mienh, ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo a'hneiv taux ziex nyungc nyei. Mv baac nyungc-nyungc ninh mbuo a'hneiv naaic, a'hneiv dangh baav, a'hneiv caamx baav hnangv, mv haih bun ninh mbuo a'hneiv yietc liuz. Weic zuqc ninh mbuo a'hneiv nyei mv zeiz yietc liuz yiem. Sienx Yesu mienh mbuo a'hneiv oc, Ziouv nyei waac haih yietc liuz nyei a'hneiv, weic zuqc Ziouv nyei waac yietc liuz yiem. Mbuo buatc ninh eix leiz se hnangv nor oc. Mbuo haih maaih yietc liuz a'hneiv yiem Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac yietc liuz yiem, weic zuqc Tin-Hungh yietc liuz yiem. Yesu mienh a'hneiv jiex se Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc a'hneiv doqc, a'hneiv hoqc, a'hneiv muangx, a'hneiv nyei ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic, mbuo yietv doqc Tin-Hungh nyei waac, yietv haiz mienh gorngv taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac haiz mbuo nyei hnyouv maaih orn-lorqc nzengc. Mbuo jaa hoqc, jaa hiuv, jaa hnamv, jaa a'hneiv, jaa ei Ziouv nyei waac, mbuo ziouc jaa hiuv duqv mbuo zaangc wuov dauh Ziouv. Mbuo haih jaa hiuv, mbuo haih jaa ngorc taux ninh. Mbuo yaac jaa hiuv duqv Tin-Hungh nor jaa ngorc taux tin-dorngh. Sienx Yesu nyei mienh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv taux tin-dorngh longx, mv hiuv duqv taux Tin-Hungh longx, ninh mbuo se oix yiem naaiv baamh gen. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Ging-Sou gorngv taux wuov dauh Tin-Hungh, gorngv taux ninh liuc leiz nyei dorngx tin-dorngh, mbuo ndongc haaix ngorc oix mingh tin-dorngh. Zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh mv taux jiex Meiv Guoqv deic-bung, mbuo mv hiuv duqv taux Meiv Guoqv deic-bung ndongc haaix longx. Liuz mbuo ngaih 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 yiem mbuo nyei loz deic-bung. Liuz taux mbuo deic-bung daaih, mbuo taux naaiv siang-deic-bung, taux Meiv Guoqv deic-bung, gorngv zoux haaix nyungc yie mv daaih nziouv deix yiem naaiv. Maaih mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hiuv duqv tin-dorngh ndongc haaix longx, ninh mbuo ngaih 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 yiem naaiv baamh gen. Ziouv aac, tengx zorc naaiv zorc wuov bun ngaih ziex nyungc, oix ngaih jienv yiem naaiv baamh gen, laaic duqv gorngv yiem naaiv baamh gen naaiv njien-youh nyei, maaih a'hneiv dorngx. Zuov taux ninh mbuo taux tin-dorngh, ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc yie mv daaih naaiv nziouv deix, taux naaiv nziouv zungv gauh njien-youh deix. Mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo jaa ngorc aix caux ninh yiem wuov tin-dorngh, mbuo yaac jaa hiuv dingc gorngv kungx Ziouv nyei waac jienv bun mbuo, jaaix bun mbuo. Naaiv norm baamh gen maiv maaih haaix nyungc bun baamh mienh zien-zien a'hneiv. Kungx Ziouv nyei waac, kungx Ziouv bun mbuo baamh mienh haih maaih yietc liuz nyei zien a'hneiv, zien orn-lorqc, zien buangv hnyouv buangv eix. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo nyei hnyouv naaic yietc liuz kungx nyei. Cuotv liuz maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv, cuotv liuz mbuo duqv caux Yesu yiem wuov tin-dorngh, mbuo nyei hnyouv yietc liuz maiv hnoi buangv, maiv hnoi gaux. Weic naaiv mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, mbuo mbenc jienv mbuo nyei hnyouv, mbenc jienv mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo zuqc hiuv duqv yiem tin-dorngh nyei lingc, tin-dorngh nyei leiz, hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux horpc Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou, Ziouv aac. Hnangv fiev Singx Nzung Sou nyei mienh nor, ninh gengh jorm hnyouv zanc-zanc taux Ziouv nyei waac, jangx jienv Ziouv nyei waac, a'hneiv Ziouv nyei waac, a'hneiv gorx zungv haih daic nyei, mba'nziu haih mbaaix nyei, weic zuqc mv maaih yietc nyungc bun ninh a'hneiv jiex ndongc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong bun yie mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv ih hnoi nyei mienh, bun yie mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv ngorc taux Ziouv nyei waac, bun maaih naaiv nyungc hnyouv a'hneiv Ziouv nyei waac, a'hneiv doqc Ziouv nyei waac, a'hneiv hoqc Ziouv nyei waac, a'hneiv hiuv Ziouv nyei waac, a'hneiv hnamv Ziouv nyei waac, yaac a'hneiv ei jienv Ziouv nyei waac. Bun yie mbuo maaih naaiv nyungc ngorc yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo nyei hnyouv naaic yietc liuz kungx jienv. Cuotv liuz yie mbuo maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv jienv. Cuotv liuz yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, cuotv liuz yie mbuo caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh, yie mbuo nyei hnyouv yietc liuz maiv buangv. Weic yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc bun yie mbuo dapv yie mbuo nyei hnyouv, jaa dapv yie mbuo, jaa maaih kungx-morngh yiem yie mbuo nyei maengc. Kungx nduqc dauh Ziouv bun yie mbuo haih buangv hnyouv buangv eix hnangv. Weic naaic, yie mbuo gengh laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong, laengz zingh Ziouv nyei kuv fienx bun taux yie mbuo mouz laanh mienh. Zaangc Diex, jienv jiex meih mv zeiz ken yie mbuo taux norm guoqv, jienv jiex meih ken yie mbuo mingh taux tin-dorngh guoqv. Weic naaic tov Ziouv bun yie mbuo mbenc jienv, yie mbuo yangh mv diuh jauv gengh aqc haic. Mingh tin-dorngh nyei guoqv gengh hepc haic. Zoqc nyei mienh yangh aqc duqv yangh maaih ziex nyungc nyei jauv, za'gengh mv gengh hungh hec nyei jauv. Mv baac bun yie mbuo mangc dingc Yesu hungx jienv wuov ndaangc mingh, yangh ziepc nzaangc jaax nyei jauv. Zaangc Diex, bun yie mbuo mv dungx mingh zaaix yaac mv dungx mingh mbiaauc, mangc dingc Yesu Giduc zoux Ziouv, jiez gorn zoux gong yiem mbuo hnyouv, oix zoux taux bouc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.